Dyma Karen Pritchard, athrawes ddawn sy'n ardal Caernarfon. Mae hi'n hwyl... Under, twa, cot o'r sun, she's swift! Y peth fannau cydio. Dwi'n bach y butterflies, dwi'n siw'n mynd i pipi. Weithiau'n flin... OK, excuse me, da chi'n mynd o'ch llech i'n iawn. Ac yn fawr i'ch ymeriad. Dwi yn dew, ond dwi'n mynd heich gwaith, ia. Ond ers dros 15 mlynedd, mae hi'n anti-Karen i gannoedd o ddawnswyr ifanc. Dyma Ysgol Ddawns, anti-Karen. Ti'n teimlo fel mam wedi gennod yma rhywbeth? O, dwi'n gwybod. Yndw, yndw, Catrin! Yndw! Oh.